Kwirigara, Kwirigara hamwe na Juif. Ugirira ikigongwe mwaca. None wowe ndakunda kubaza ikibazo kimwe. Uzanye ibigongwe wowe. Wewe wemera ko urukundo ari iki? Urukundo rwa vrai? Urukundo rwa vrai, salamu. Urukundo rwa vrai ni iki? N'amasantima. N'amasantima. None ntushobora kugira amasantima ku muntu Urukundo atagufitiye? rwa vrai, nakubwira urukundo rwa vrai be. Murashobora guhura n'umuntu ntimubwirane, ntunamubwire ati je ndagukunda, nawe ntakubwire ko agukunda, mukazosanga muri en couple. Ivyo urabizi mbere yawe? Oya, ubwo rukundo oya, ivyo birabaho mugabo atawo mwabwiranye, mugabo nta gahunda biba bifise. None uza kubwira umuntu ngo tubane utamubwiye ko umukunda? Ntiyabuze urwo rukundo ingene ruryoshe. Yo, ruba ruryoshe kubera ko nta marimiti aba arimwe, kuko ntimwabwiranye ko umukunda. Wewe wibaza yuko gukunda umuntu, urumva, gukundana n'umuntu ni rirya jambo ubanza gufata umunsi. Oya, nyuma ko mudrague, none utabimubwiye. Oya, ndaguha akarorero. Abakobwa iyo amaze kugukunda arafise ukuntu yakwerekera ingene akoresha ibimenyetso, hanyuma umuhungu arabivuga. None utabimubwiye ngo yego mwarahuye, none ubu hagezweho ibintu bya best, akubwira best, hama akaba afise n'umuchéri ku ruhande. Rero wewe ushaka kubwira best ngo tubane kandi wowe utamutongoje. Hari umuntu ushobora guhura, muhuye mukagirana relation, ugasanga uwo mukobwa nawe mubayeho nk'abachéri chouchou, mugabo mudakundanye. Mani muba muri aba best, niho byavuye bijya bintu, hagaca haza uwundi mutipe akamutongoza akamwemera. Wewe rero uvuga ati urukundo rwa vrai ni ugutongoza? Oya, byose birafatana. Ifo kumanza ukamubwira ati: "Ah, none bifise intumbero, biriko bijahe?" Umva, ntimuravugana yuko mukundana. Umukobwa urumva- Burya aba ari ububesto. Ikintu gituma aba abantu ni kubimubwira ati ndagukunda. Oya, ahubwo kuvyofisiyaliza bikaba officiel, kubimubwira ati turakunda, muga kubikora biya bintu. Mana, abantu ubu barabaye nabi. Besto barutwe, usanga bakora n'ibintu isumba ibintu by'abachéri. Ah, besto, urutwe wo kuri style. Oya, hari umuntu usanga umukobwa afise amwita ngo we rutwe, ngo yende, aho usanga yitana amazina, aribo babi. Ubu besto man, simuzoze mubureshe. Cyangwa uvuga ati ububesto n'ubumaraya. Hari umuntu yambwiye ngo ububesto n'ubumaraya. Ntabwo maraye burya vyamyeho kandi bizokwama, kandi ntukabwire umuhungu umukobwa ya mu rukundo si mu mpimba, ntukabuze umukobwa ngo agire. Oya, je numvise, oya, wewe umeze nka ari umuhungu yavuze ngo umuhungu yavuze ati umukobwa wanje afise mu besto noba ndamuhevye. We none we nawe we agira ababesto benshi. Ntimugafate abakobwa mu Rega, mubatware ku migozi. Abakobwa benshi, abahungu benshi bafise ingorane y'uko bakundana n'umukobwa bakaca bamushira ku mategeko. Ibintu rega ifoko bibamo amategeko, muravyumvikana, ukavuga ati jewe sinavyo nkunda, undi akavuga ntavyo nkunda, mugahuriza hagati. Bro, ibaze nk'umukobwa murakunda. Umukobwa wewe wifitiye ibintu by'iwawe, yasanze ufise abagenzi b'iwawe, yasanze wifitiye ukuntu wibereyeho. Niyo mwe kubera ko abahungu, abakobwa mubakunda sivyo, ntimuzi uko bari babayeho, mwaca mugomba kubatwara uko mubayeho mwebwe. Oya. Bobo se abantu. Oya, bonega nabo nyene n'abantu, mugabo mu rukundo habaho kumvikana, ukamubwira ati jewe ibi ntavyo nkunda, umukobwa akakubwira ntavyo ukunda, mugatora solution, mugatora issue. None umukobwa yaza akubwira, umukobwa uzobona akubwira ngo jewe ngo nta bagenzi b'abakobwa afise, ngo nifitiye abahungu, bro, uriya muntu azoba akubesha, uriya mukobwa azoba akubesha. Umugenzi w'umuhungu, umuhungu n'umukobwa bahuriye ku kiki? Shasikia sasa. Man, ntibikunda. Wewe. Ashobora kunanirwa n'abahungu 90 wa 59 ikintu akamuta. ca mbere cotuma umukobwa wenyene avuga ati jewe abo Yazize ko umenga iraryoshe. nimuzi umukobwa ikintu ca mbere conyene cotuma umukobwa avuga ati jewe ndi à l'aise kabisa, kandi nubwo yoba afise uguhimbira canke iki, agukunda akavuga ati jewe kabisa ndereka nigaru, nubwo yoba afise ubwo burofa. Mani jeje. Nuko kuntu womureka wewe ukamu, mani umuntu wese umwimye umwanya, umugore wawe ukamubuza ngo ugerera naka, aca abikorana Oya, none wowe Ubu no munsi dufise abamizirima barya ingurube gusumba abakristo. Oya, ivyo bimve ku Bakuze bababisha ngo ingurube ntimuyige. Bakuze bavuga ati none ico gikoko, baca bakura bafise mu mutwe bavuga ati kuguta. Mbe basha ico gikoko kimeze gute? Bavuga ngo je sinzopfa ndahiriye, ahubwo turavuga ati mu mutwe bana umwana ukaguma umuboha ngo mwabana ngo nimusohokane, ngo bahungu ngo n'abana babi, aca bavuga none abahungu bameze gute ko abandi bagendana ko badapfa? Aca agenda umuhungu aca amukubita moya mbiri. Inda ngaho nyene mani muntu muhe freedom. Oya. Dorazi yuko hariho ukuntu Wewe freedom hari wenyene, ukuntu man, umuntu yinyonge, bro. umuntu Hama niba ari ivyo ashobora kwiga ingeso mugabo nkuru. Rero wewe man, basi nimugiye hariya ugoma we hariya, sawa, mugabo wicunga man, aricunga gusumba nujya mushiri afise jewe mfise umukobwa asohokana n'umuhungu, sivyo? Uwo mukobwa yiyamira muri party, yiyamira, mugabo man, yamana n'abandi bahungu mu ma party, bakaja zima wimbi Bugarama zindi, mugabo aba ari wenyene wenyene kandi wenyene, mugabo juste kubera bari mu bandi akaryoherwa. Mugabo ugiye no kumudraga cyangwa umugire, aracari vierge, kandi ugiye no kumuraha, ugiye no kumutusha ngo umukoreko, agira ati: "Come on." Bo ashobora kuba ari umwe, mugabo jewe ico nzi cyo nuko umuntu Si umwe, ni benshi. ashobora kwiga ingeso ku wundi. Ah, abakobwa barakunda Mw'isi nyene tubayeho, ntacyo twavutse Rero tuzi. Ndagukunda bwa ntuca umboha ngo umbuze yuko nja muri Maribu kubera Kubera ko ntabikunda, turakundana. Gukundana none kamani, wowe ukozwe uko wawe, nanjye nkozwe uko wanje. Bazi rero ikibazo cya Muri icyo make. gihe rero niba utangutse cyangwa ngo ndangure, vraiment nawe rero reka, kandi umenye ko hariho imyaka umuntu, buri kiremwa muntu, ategerezwa kubanza gucamwo. Atayiciyemwo, wa mugabo we cyangwa wa mukobwa azoyicamwo yarashaje kandi Ari mu rugo. Zari impano ari muhira, nukuri kw'Imana, ugasanga umumera afite imyaka 30 niyo atanguye kuja harera, atanguye kuja kuri beach, ibiki, asohokana n'abandi bakobwa batoya bataranarongorwa man. Urumva iryo bara? So mwacha enjoy. Amen. Man, nizira ry'Imana, ibintu bafungirana abagore ngo yamoje mu musheri wanje, uriko uramubuza nkanje, ivyo ntibiba man. Hari imyaka man umuntu ategerezwa kuregreta. Oya, mu bisanzwe jewe ikintu nzi nuko umuntu wawe ushobora kumushaka ku mategeko bivanye nuko nta muntu urabona avuga ati: "Bana," ati: "Uyu muntu bagendanye yuhava yiga irya ngeso," parce que bavuga yuko iyo ugendanye n'abasuma batanu, wowe umusuma wa gatanu. Urabe pasiteri, abana ba pasiteri cyangwa abana biga nibo bakura. Oya, abana b'abapasiteri. Nibo bakora. Oya, erega oya, umviriza. Bakora, urumva, urumogi rwa mbere nibo bazi kurore ku rumogi, nibo bazi Skunk. kabiri, nibo bazi kubwira kubera iki? Oya. Bahuriye mu bipfungu, baraboshwe man. Oya, abana b'abapasiteri, oya, mbwari biri mu mubiri. Abana b'abapasiteri tubavuga ko yabo tubona none nta bandi babikora ivyo bintu atari abapasiteri. Yego, ndakubasiga akarorero ku Je nakuriye ahantu, oya, none je sinakuriye ahantu hari abana b'abapasiteri, ntahora ndababona. Gusa si bo bonyene babikora, n'abandi barabikora, mugakora twabona ko arico citegererezo. Basi ni icitegererezo kubera basi pasiteri niwe muntu tuzi avuga ivyo, tureke kubesha. Azi gutunganya urugo rwiwe basi. Tupana gutunganya urugo rwiwe gusa, ni nawe basi Azi no guhanura, ahanura ingo mu rusengero, akababwira ati: "Bane, nimukure mwigira uku." Urumva, ku buryo vyo gutangaza ukavuga ati: "None ko yirirwa duhanura twebwe?" Bariya biwe. Bariya biwe vyabananiye kandi aribo babana nyene babana. Niwumva, niyo mpamvu dutanze akarero kuri uyu, si ukuvuga ngo nibo babikora gusa, no mugabo rero ndiko nakubwiriye ikintu iki. Bro, bakura bameze kurya, bagira kurya burufa rwose. Kubera iki? Mu bisanzwe hariho ibipfungu.